Шкул ачисене паха апатпа тивӗҫтересси патшалӑх умӗнчи тӗп тӗллевсенчен пӗри. Республикӑри икӗ муниципалитетра ку енӗпе пилотлӑ проект пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенче шкул апачӗпе тивӗҫтерес ыйтӑва хӑй ҫине райпо предприятийӗсем илнӗ. Ҫӗнӗлӗх мӗнле пурнӑҫланнипе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Красноармейскинчи Трак шкулне ҫитсе паллашрӗ. Пилотлӑ проектпа килӗшӳллӗн Чӑвашпотребсоюз Элӗк тӑрӑхӗнчи 12 тата Красноармейски муниципалитет округӗнчи вунӑ вӗренӳ учрежденине апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Делегаци вӗсенчен пӗринче Трак шкулӗнче пулса курчӗ. Кунта 540 ача вӗренет. Вӗсем пурте шкул столовӑйӗнче апатланаҫҫӗ. Менюре ассортимент анлӑ. Ирхине ачасене сӗтпе тата услам ҫупа пӗҫернӗ пӑтӑ, сыр, пахча ҫимӗҫ параҫҫӗ. Тӑпӑрчӑ запеканки те пур. Кӑнтӑрла сӗтел ҫинче вӗри те техӗмлӗ яшка, иккӗмӗш апат, ун ҫумне яланах пулӑ е какай тата салат. Ачасене вӗри апатпа тивӗҫтересси ҫинчен калакан килӗшӳри тӗп услови – ӗҫре санитари нормисене ҫирӗп пӑхӑнмалла тата апат-ҫимӗҫе хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен туянмалла. Ҫакӑ ҫитӗнекен ӑрӑва экологи тӗлӗшӗнчен таса та пахалӑхлӑ апатпа тивӗҫтерме май парать. 2023 ҫулта эпир хыснаран ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерсе пырас тесе 800 миллион ытла укҫа уйӑрса панӑ ӗнтӗ пӗтӗм Чӑваш Республикипе. Паллах, ҫак хыснаран уйӑрнӑ укҫана пирӗн те вӗри апата хатӗрлес ӗҫе нумайрах пирӗн Чӑваш Республикинче туса илнӗ продукцинчен тӑвас килет. Ҫав шутра, паллах, хушма хуҫалӑхра туса илнӗ продукцинчен те. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак ӗҫе Чувашпотребсоюз хутшӑнни пире, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫе лайӑх хатӗрлеме май парать. Пилотлӑ проектпа вӗрентекенсем те кӑмӑллӑ. Вӗсем хӑйсем те столовӑйӗнчех апатланаҫҫӗ. Ку ӗҫе централизацилени педагогсене те ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Халӗ вӗрентекенсен ачасене пӗлӳ парассине ытларах тимлӗх уйӑрма вӑхӑт пур. Пирӗн халӗ обслуживать тӑваҫҫӗ общепит райпо. Общепит, Красноармейский общепит обслуживать тӑвать. Вӗсем продукцисене хӑйсем илсе килеҫҫӗ. Продукци качествишӗн вӗсем отвечать Директор, конечно, халь ҫӑмӑллӑх туйрӗ ҫак проектпа. Районти 98% ача вӑл Вӑл пирӗн вӗри апат ҫиет. Ну, кунта каласа хӑварас пулать ӗнтӗ, ҫавӑн пек социально защищенный категориде пӗр номигацине пирӗн патшалӑх пур майлӑ та пулӑшса тӑрать, субсидировать тӑвать, кунта республикӑран, федеральный бюджетран та, и хамӑр муниципаль бюджетӗнчен те пӗр вӗсене пулӑшатпӑр. Шкул ачисем столовӑйӗнче апатпа кӑмӑллӑ е ҫуккине онлайн мелӗпе ыйтӑм ирттерсе тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех апат пахалӑхне ашшӗ-амӑшӗн комиссийӗ те тӗрӗслесе тӑрать. Ун йышӗнче виҫӗ ҫын. Шкул ачисем те ку енӗпе аякра юлмаҫҫӗ. Кунти икӗ ачаран тӑракан ревизорро ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Уйӑхне пӗрре эпир кунта килетпӗр апат-ҫимӗҫе тӗрӗслеме. Поварсам апат-ҫимӗҫе кунтах пӗҫереҫ. Апат-ҫимӗҫ пире килӗшет. Ман хамӑн ачи те кунта вӗренет, кунта апат ҫиет, ӑна питӗ килӗшет. Шкула килсен эпир повар Тумтирсене пӑхатпӑр, савӑт-сапа катӑлман-и пӑхатпӑр, апатне хамӑр та ҫиса пӑхатпӑр. Пире апат килӗшет, тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Эпӗ хам та столовӑйӗнче ҫиетӗп, и мана питӗ килӗшет. Яшка юрататӑп тата чӑх какайӗ юрататӑп тата панулми. Столовӑйӗнче апат пахалӑхӗпе тата ытти хӑш-пӗр пӳлӗмсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн Олег Николаев канашлу ирттерчӗ. Пӗтӗмлетӳ тунӑ май кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗччен Элӗк тата Красноармейски тӑрӑхӗсенче пурнӑҫлакан пилотлӑ проекта республикӑри пур район-хулара та ӗҫе кӗртме хушрӗ. Ҫакӑн валли килӗшӳ йӗркине хатӗрлемелле, столовӑйсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтермелле. Тӗрлӗ енлӗ ҫитменлӗхсене те курса ӗлкӗртӗмӗр. Вот калӑпӑр, эпир 20 ҫулта пӗтӗм шкулсене пищеблоксемпе тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрсемпе тивӗҫтернӗ пулсассӑн, тивӗҫтернӗ тесе шутланӑ пулсассӑн, ҫак ӗҫе пуҫланӑ май куратпӑр ӗнтӗ хӑш-пӗр япаласем паян ҫитменнине. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ӗҫпе специалистсем ӗҫлемен. Ҫавӑнпа та, паллах, енчен те пӗтӗм шкула ҫакӑн пек специалистсем йӗркелесе пырсассӑн, технологсем тӗрӗслесе пырсассӑн тата ытти ӗҫсене как бы тӗпчесе пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн, паллах, пирӗн те пахалӑхӗ те пулать, тата унсӑр пуҫне эпир, паллах, ӗнтӗ хысна укҫине те татах та лайӑхрах усӑ курма пултаратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Святослав Петров.